Pasian i hotkhiatna pen ei hauhna khawng i nei hi ciah a leh bel ei nuntak zia, i kha nuntak zia i sittel mahmah ding kisam hi. Hello, vek khempeuh in ah zingsang pha maw? Tuni zingsang biak Pasian in ah hih bang hun pha hong pia ahih manin ah biak Pasian i min phat masa hang ei. In tuni February ni 6, 2026, tuni zingsang i nisim kha thaza dingin ah bang hiam cih leh khelhna om lo limpha cih thuluai hi hi. Lai Siangtho mun simkhawm ni maw? Johan masa a lian 2 a neu 6. Ama sungah ka om hi a ci mi peuhmah in ama gamtat bangin gamta ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biak Pasian in i tan ai ciat dingin thupha takin hong buangsuk ta hen. Amen. In tuni in ah i thulu en lehang khelhna om lo limpha cih thuluai hi hi. Leitung hun beikuan ah pen hotkhiatna thu tangkona dingin ah mite in ah khanlawhna thak, pianthakna, Pentecost ni-a Pa Pasian in ah Kha Siangtho a buak mah bangin ah khanlawhna pianthakna thak hong om ding ahi hi. In hih pianthakna a om khit ciangin ah pen, vantung lampi totna lampi ah kua teng pai hiam, thuman lampi ah kua teng in tawn hiam, kong ka cik kua teng in ah zui hiam, kong tanzau kua teng in ah zui hiam cih i tawm ni ciangin ah hong kilang ding hi. In hih vantung lampi kong ka cik cih pen a baih hi het lo hi. Topa Jesu in zong ama i hotkhiatna, geelna, ama i tatkhiatna, mihing leitung mawh neite hong tatkhiatna lampi a tonna ah baih het lo hi. Linglu khukhu in satnimnate thuak a, a nuntakna a pumpi mahmah thahna na leng thuak hi. Bawlsiatna, cilphihna, zahpihna, langpanna, langdona, dosiatnate thahna na leng thuak hi. Hih vantung lampi, hotkhiatna lampi in a baih lampi hi het lo hi. Mite i cih bangin ah Topa Jesu nung na zuih a leh hau ding, nuamsa ding cih bangin ah mite in ci hi. Ahi zongin ah Pa Pasian i nung zui ciangin ah hau ding, nuamsa ding, leitung i mitmuhna pan en leng pen hau ding, nuamsa ding cih ciang pen lunglut huai mahmah, nophuai mahmah hi. Ahi zongin a taktakin bel hih leitung hauhna a gen hi lo hi. Vantung hauhna a gen hi zaw hi. Mi pawlkhat in leitung hauhna ci bangin ah khiau in ah Topa Jesu nung a va zuih uh ciangin ah hau tuan lo, nuamsa tuan lo, hamsatna thuak zaw kan ci bangin ah ngaihsun a khayu om thei hi. Pawlkhat leuleu in pen Topa Jesu nung ka zuih manin hau ing, nuamsa ing, tua ci ing ci bangin ah gen thei uh hi. In hih takah i khentel siam mahmah dingin ah Pa Pasian i hotkhiatna thu pen ei hauhlawhna, ei minphatna ahih leh bel Pa Pasian, Topa Jesu i nunzia in leng amah in ah hih hotkhiatna thu pen hauhna minphatna in na nei lo in ah ama i gimna, leitung hotkhiatna, mihing a sia mahmah, leitungah a nungta ahih manin a sia mahmah mite tawh i kizopna ah hau in nuamsa in ah om lo ahihnate i phawk ding a, i kisit phat ding. Pasian i hotkhiatna pen ei in ah, a khuai yi, a khuai kawng lai in ah hauhna khawng i neih hi ciat a leh bel ei nuntak zia, i kha nuntak zia i sittel mahmah ding kisam hi. Pasian na sem in hau cih pen Pasian na sem i dawng lo. Ei i hauhna ding na sem cih khat hong suak zot ta thei ding cih ei le ei, i kisittel ding kisam in, kigen nuam hang in ah, in Pasian nungzui, Topa Jesu nung i zuih ciangin ah hamsatna thuak phadeuh ci bang tua muhna lamah a gen hi lehang pen leuleu ah Pa Pasian i nung i zuih ma-in zong tua bang hamsatna thuak mah hi hang. In Pa Pasian nung i zuih ciangin ah hamsatna i thuakte pen ama i min, ama i vangliatna tawh gualzawhna i ngah ciangin ah ama tungah lungnopna, nopsakna a ngah hi. In Pa Pasian i nungzui ciangin ah nuamsa ding, hau ding cih pen hih a tawpna buaina, hamsatna tuate i nawk khit ciangin ah vantung gam nuamah nuamna, lungdam kipahna a thuak, a ngah ding hi. In i thulu lamah pai kik lehang khelhna om lo limpha ci-in Topa Jesu leitungah hotkhiatna, ama i a kawng thephaw ci dih a bang, ama i hong sepkhiatna ah nuam na sa het lo in ah, hih hai ka don hi hai a kipelh thei hi leh hong pelhsak in ci bangin ah na ci ngeungau liang hi. Ama i hotkhiatna lampi pen hamsa mahmah hi. Eite zong, eite i kha, eimau i nuntakna hotkhiatna i ngah theihna dingin ah Topa Jesu thuak bangin ah hamsatnate thuak ding hi hang. Amah bangin ah bawlsiatna, cilphihna, zahpihna, thangpaihna, amah bangin ah sihna khawng zong thuak kha thei ding hi hang. Tua ciangin ah limpha hi Topa i etteh ding. Khialhna neng khat zong om kilkel lo limpha Topa Jesu i etteh ding kisam hi. A mawhna khialhna khat zong om lopi-in hih mawhnei leitungah, mawhna tawh kidim a sia leitungah hong nungta. Himah ta se leh Lai Siangtho sungah mawhna neng khat zong bawl lo na ci hi. Khialhna om kilkel lo limpha Topa Jesu mitsuan in ah kalsuan lehang eite zong amah bangin ah sihna amah in ah a gualzawh mah bangin ah eite zong sihna i gualzawh in ah tawntung nuntakna amah i upna, amah i khekhap i zuihna hangin ah ngah ding hi hang. Tua ahih manin ah khialhna om het lo limpha Topa Jesu nungzui in ah a tawp dongin ah hamsatna, buaina, nawngkainate thuak himah ta se lehang citakin ah amah tungah dingkip ni ci-in ah tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. Biakpiak zen mimal kim thupha muak suk ta hen. Amen.